Takulandirani ku AMTV Malawi kuchimake kwa nkhani zenizeni. Ngati nkhani imeneyo kuno kulibe, dziwani kuti nkhani imeneyo ndi yabodza. Komanso kukulandirani mpulogalamu inanso yachidzulo lero kuchokera kuno ku Luntha Television. Ndipo ife timasangalala kawirikawiri kuti makhala pamenepo kumapereka maganizo anu osiyanasiyana mpulogalamu imeneyi chifukwa kuno kwathu ku Malawi iyi ndi pulogalamu yokhayo ya nthawi zino yachidzulo imene imapereka mpata kwa inu ya Malawi ine yake nzika za dziko lino kuti muzipereka maganizo anu pa nkhani zimene tikukambirana tsiku limenelo. Ndiye monga mmene timachitira nthawi zonse timakhala ndi mutu umene tikukambirana tsiku limenelo. Inuyo muziyimba foni nkuyankhula za kukhosi kwanu, kuyankhula mmene mukumvera inuyo ngati nzika pa nkhani imene tikukambirana tsiku limenelo. Ndiye ena mukhoza kutumiza SMS, ena mukhoza kupita pa Facebook page yathu ya Luntha Television, pameneponso ndithu timakhala tili live, mukhoza kuperekanso ndithu maganizo anu pamenepo. Koma ena mukhozanso kuimba foni, ndipo mukayimba ife tiyankha, tikayankha tikufunsani maganizo anu pa nkhani imene tikukambiranapo, inuyo ndithu mufotokoza maganizo anu bwinobwino. Tikumbukire kuti programu yachidzulo komanso Luntha Television izilibe mbali, kaya chipani kaya chiyani tilibe mbali, timangokamba nkhani mwachindunji. Ndipo maganizo amene amabwera mpulogalamu yachidzulo sikuti amakhala Luntha Television koma amakhala inu Malawi ni yake. Tinenenso kuti tikamakamba kapena kupereka maganizo athu tiyeni tisankhule zonyoza, timbopereka mfundozo. Mukudziwa kale ino ndi nyengo ya kampeni ndi zina zotero apa ndali yayi. Ndi tiyambepo motere. Mwaswera bwanji? Mwaswera bwino kai. Taswera. Amaseko kuchokera ukasungu. Alo? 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 Chabwino? Alo? Apa mukundimva? Yes, kwambiri kwake. Chabwino, ndimati mwina musadule, tingokumbutsa Amalawi kuti nkhani imene tikukambirana tsiku la lero ndi kuti apolisi kudzera mu ukadaulo wawo wakafukufuku komanso mothandizidwa ndi anthu kuwatsina khutu akwanitsa kunjata anthu atatu amene akhala akuvutitsa kwambiri ku area 25 kumabera anthu mwaupandu komanso mosakhala bwino mpaka anthu asanu ataya miyoyo yawo. Ndi tinati inuyo ngati nzika kuti mawu anu kwa apolisi pa zimene achitazi ngotani. Ndeti kuyamba ndi Amaseko apa. Ya. Kodi mabwerera ukasungu? Hayi, ndidakali muno mutawi. Chabwino. Ndithu. Nkhani mwayitsatira bwino. Ineyo tu nkhani kuyambira pachiyambi pakafika poti afumu aka Zomwe Zimapha kuti mpaka akafike ku ofesi ya amayi awa asirekira General Ayolam. Kukapanga matemo kumene kukapena kuti zionetsero. Nkhani ndiyo chititsa mantha komanso tiwayamikire apolisi. Polisi imene timayidziwa imagwira ntchito bwino osang'ana mbali. Moti apolisi athu adakakhala ngati anthu amene wawa achita zimene ziwa. Ndiye kuti dakakhala mpolisi yodalirika, polisi yosadana ndi wanthu. Chabwino. Polisi yathu chimene imafunika iwo aja amakaphunzira. Ndi kusukulu ndithu kumene amaphunzira zimene zija. Tisamaulule pano kuti kumakhala zakuti ifene mmazidziwa. Amaseko munapitako kusukulu ya polisi inu? Ndinopita kusukulu nkuti iweyo makhala pamudzi mwina asophunzira bwino ndiwo kumudzi. Chifukwa zimene amakaphunzira umene kuja zimene wamaphunzira kumudzi iwo aja sazidziwa koma iwo khonzo zidziwa ngasithe zino machitika mwayo majaza nawo. Ndiye timafuna onena kuti tikamati polisi izigwira ntchito mosang'ana mbali. Modi polisi yathu idakamagwira chonchi ntchito ma department wose amene amakhuzidwa ndi zauchigawenga ka zauchifwamba. Tidakakhala polisi yodalirika. Chabwino. Koma polisi yathu pena pake imakhumudwitsa chifukwa imakhala ngati ikugwirira ntchito munthu osati dziko. Koma pokhapa tipangira iti akhoza. Anthu aja ngosafunika so atapita nawo ku khoti maganizo wanga.
chifukwa pamene anthu 5 adatayira miyoyo anthu aja kwaona ngamphamvu kumudzi kwawo kuli minda chifukwa samuno mu Lilongwe yayi wina uja atengwa kudetsa wina uja kaya kwawo nkuti pali anthu amaboma atatu adangokumana nkumapanga mchitidwe woyipa ngati unene uja ndikukumbukira mu Lilongwe muno zaka zapita mbuyozi ku 36 kudabwera soka gulu kena amati 11 bongozi kamene kaja sikadathe miyezi kadasesedwaso ndi apolisi mpaka lero tisanamve koso za ku 36 kuti kodi kuli zinthu zotani kadathera mmene paja moti anthu atatu amene aja akunafunika litu mwaukadaulo wawo apolisi awafufuze ndithu kotheratu kunena kuti kodi ndi anthu atatu omwewo amachita zimenezi kapena akubisa anzawo chimene ndinenera kuti anthu asapite nawo ku khoti nkofunika angowasunga pa alimande adzikhala kumene kuja nkhani yawonso tisapite ku khoti chifukwa njochitodziwikiratu kuti iwo aja adononga miyoyo ya anthu pali anthu ena ambiri amene adavulazidwa chifukwa cha iwo aja munthu umamuphera kumupha chifukwa kumupisa munthu ngomupeza 3,000 yosakwanolo paketi ya shuga ndi chilungamo chimenecho kodi nkhani yakafikaso ku shuga ine nanga 3,000 atamupeza nayo munthu bankafoni kamakii pati mwina ile kakhala ngati yanga yoti yotimangira 500,000 dakati bolani koma kakii pati kamose walero kai lero kafoni kati akamuphere munthu ndi 3,000 kwati kodi imene iyi munthu akuthogula nayo moyo ngakhala upita kuchipatala cha private 3,000 watulutsira akulandira sakulanda chimwina chinthu china chachikulu choti iwowo apindule pamankhwala amenewe waononga koma ifeyo ineyo kwa ine ndekha apolisi apande ndiwayamikira excellent moti ngati eyola munzeru zimenezi mudazibisa mumatulutsa lero tikuyamikireni koma dziko lino lilipo mphawi osowa inu ya apolisi yokadaulo koma izizi mwachita bwino ineyo malangizo anga kwa apolisi apitilize kufufuza nkhani zimene zikuchitika chifukwa every minute kukuchitika zinthu zoyipa makamaka Lilongwe ino kufuza mokadaulo chifukwa anthu aja akuchita zotemaso anzawo ngati yomwe wagwirawo anthu ajawo apolisi akadiwo chifukwa amagwira nawo ntchito nthawi imeneyi wena ndi apolisi amene amachita khalidwe solidi limeneli umapanga sapoti tigawenga limeneli chifukwa choti kuseli ndiwo apolisi alandira ndalama kwa akulu wena khalidwe limeneli lidakachepa dziko lathu lino ndilankaka ndi uyi anthu kwawo akamamenyana amathawira ku Malawi amadziwa kuti ku Malawi anthu ake ngantetere ngomanda nkhondo ineyo nthele meneko ziko mukumbira maseko kuchokera ukasungu koma pano mukuyimbira ku Lilongwe ya zikomo mwasera bwanji Hello? mwasera bwanji Ndaswera bano mwana wanga. dzina komanso mukuyimbira kuti Sipiko palunda ine mano Fred kuno kunchero. asipika mwaswera bwanji kuchokera kuja kuncheu mwaso watu Choyamba nthokozere bwalole la ine na maseko aino ake akulu. oho munthu onkulu alida amene alida achokapo. kenaka wabwera no asipika Asipika. nkhani muti nayo bwanji asipika Kani mmene alakudanza ngacha. Choyambe chona kuti tithokoza apolisi. Ngakhale zakalanga itutira papa agwira ntchito. Fodi wacha ngona kuti ntchito imene maidziwa apolisi imene amagwira apolisi amene kwadziwene chokera tu ma 70s mabwera kunoko. Kulika munthu amawaka zimesisi. Amawaka zimesisi ndiye tayamika apolisi kuti agwira ntchito komanso poka apolisi ndikupesaka nadziwa zimenezi pala anthu wena amene atsina khutu olimba mtima. Awonera ukhalabe kuno kuti iwo fabalo navuta pakatipa ndiwo apolisi ndafori tizinguchita toka kumidzi kuno koma iwo sanafune zimenezo afuna kuti monga mmene kuti salengere malamulo manja ndi chifukwa ana atsina khutu apolisi aja suti apolisi angoona kupita mwe kuchoka mbogwira anthu yayi koma pali yena amene agwira ntchito imeneyo nde tatokoze chifukwa sadanyalanyaze kupita kumene kuchako tayamike kwambiri kuti agwira ntchito yotamandika ndipo zimene angachita achite zimene zonse chabwino famo nopo apolisi chimene madziwa kugwira wanthu amagwira munthu ekeke ochilungamo oyipa ayi mwina kunkangana mbanja amangwira moti akaone kuti kuti ake wazidwa adzikwanje ulephera kumugwira koma apapo noona kuti adzikwanje amba kwagwira oho adzikwanje amba ogwidwa
Chabwino. Ndiye apapo kunena kozoona zilizeni. Sini kutsala maganizo amaseko monga lineyo. Anthu amene wonse nalakwira changu apereka kwa anthu amene kumabanja amene adapera abale wawo. Nawo lositanda male kuti kodi simbiyo imamvera bwanja kamapha munthu. Yeah, nzola kwika ato malamulo. Yeah, no. Mbuyo mucha tidanena kuti tidalankhula sonkhani imene kuti opanza chapedo kuti oti angapedo ndiye kuti. Makapamwa dala miyo jasima kwawo kopita lambo phawatu. Amene opedwa aja ndi amene wawa ndipo awawa ndimona ndikumbuya ngati kuti pakatipa ku JRC kunachitika zinthu ngati zimene zonyasa ngati zimenezi. Anyamata amazunguza kwambiri matauni uzunguza matauni adambwera minister abwino akanati punthani wonse ndadawaponda pewe izi akabwino kwambiri. Ndi awawawa asasunge awo awasazinge mwana azikazinge mandocha. Chabwino. Sasa sipekiti zija timene kuti sasipekiti ndani nake kuti tumuganizira koma abasako aganiza ndipo kuyovomera oka akumanga kuloka timapanga sakuti timakwera njinge moto kumayenda basi tikafika pete pajapo kuyima pamono simbi nkumenye munthu pamoto abambo ake anake. Ndipo anthu amene apedwa aja ali ndi manja awo anthu apedwa aja ali ndi ana amene amadalira ku skulu tani zidizi ubale pete cholavula anthu ambo masiye kuja chanthu woyipa ngati amene wawo. Ndiye amene adzatuluke adzamangidwe adzatuluke akasa amalingane lero lachiwiri ndiye ilo engani kuti amene kuti ngwazeka ngani chabe mkungu apanise wacho kungu afusa kuti tofuna anzanu fosiwoka amene onga mbirimbiri. Endo ndemiri muone wina ali ngokudetsa wina ali umachinga wina ali kuti anthu wangoti ndale ndokoka mu Lilongwemo ndekuti ali kutali ali kwambiri mtawuni muja ngambirimbiri. Ndikakuloka tiwanjekacha nkamene kaka nkamene kati tiwanjekacha. Ife ndikutoza apolisi wamene adatsindwa khutu kuthamanga pita nsanga sitingalinda amene nalola ayi osaka amene nalola tizisiyeko koma wamkulu wa apolisi ena amene anatuma zibambo amene achawo pitani mogwire ntchito adatsindwa khutu zofunika zimenezo kaya. Ose machira manda iwaja maphunziro alephunzira kuti iwaja ndi asilikali ose ndikukhala munthu woti bendebende machira manda mathawa zimachitika mbuyo timazoneja apolisi mathawawo wachikwaje ndi chani futire manja kumbuti kupolisi wamalemba anthu oti saganiza mmene magazira ine kundilemba ntchito malamulo ndikozotenga kuchuta amene asokoneza zinthuyo ende pete siwone maikwanza sanyengerera anthu ophunzira amene weya. Ndiaba nkhani njodi awasalewo koti ngalawo koti alango atsekera abakakhala mene koko ngati kuphako sikukuvuta ango asunga asawape abakhala moyo wonse. Koma zotengera malamulo m'manja mwathu zimenezo sizabwino. Zimenezo sizabwino koma pena pakeso nzabwino fa chito wopusa ukuza kuta. Chabwino. Inuyo ndikuze inuyo akupeni mwana wanu inuyo muntu oli ndiuyo akupeni mwana wanu mukaze lo ine ntakale ningamusiye apimba longa ningamusiye nzobwete kali uruka wamasiye mundu zatititsi ndikuze na Edward zatititsi mokale no masiye zatititsi akupeni bambo wanu mungave bwanji inuyo ili atsoneka nzo mbiri lugana. Chabwino ino asibika bwana wanga kathokoza zikomo. so kombiri bwana. Yeah, musakaoche blanket etukoma. Yeah. Sinocha simanduzo li basi tirekepo. Tisire pomwepa. Chabwino. Zikomo kwambiri. Nganewo ndi asibika a program yachidzulo ku fotokozaso ndithu maganizo awo. Mwaswera bwanji? Mwaswera bwanji bwana. Taswera dzina lanu komanso mukuimbira kuti bwana? Tone Rapson Zimba na Mitete Lilongwe Nchinji Road bwana. Atone Rapson Zimba na Mitete Lilongwe Nchinji Road. Ngani lero mwaimva? Kanelo ndangofika ndenda unachituzi pa screen hivyo tanduzani mwajidule bwana. Apolisi kuzera mu ukadaulo wawo wakafukufuku komanso atatsinidwa khutu ndi anthu ena akufuna kwabwino. Akwanisa kunjata anthu atatu amene akhala akuchitira chipongwe anthu osiyanasiyana mpaka anthu asanu anamwalira kuja kweli ya 25. Ndeti mati kodi ndi ntchito imene yagwiridwayi mawu anu ndi otani ku polisi anu?
bayamba lithokoza apolisi kuti apolisi waso akhalepo ndi mawu chifukwa akugwira ntchito nkunena kuti paluzika zinthu zambiri kwambiri wagwira anthu amene akukulayo kunena kuti anthu enanso mbuyomu aphedwa ndipo ineyo ndine mbonamvera kusonkhani pa TV kunena kuti ngati apolisi saonetsapo action anthu akumene ku 25 akapanga ma demonstration zisizoona zona kuti Malawi akakhala kuti akuya kwambiri mpaka napanga ma demonstrations kuti boma live zimenezi ayi apolisi ni ntchito yawo kupanga kafukufuku before voto kuoneka ndizo pali kuti apolisi azibwera kumati alifera bwira ntchito ifana kuti wina wazowabizapo moyo wake simu ino choncho iyayi apopo siti kukondana Malawi iyayi kuli bwino munthu wachita chinthu choyamba wapanga still for the first time afufuzidwe bwinobwino ndipo asaonetseretinso kuti mwina zaponderezedwa ayi vutonso linanso limene makhala ku polisiko anthu amene amagida ngati zimene zichonchi 2-3-4 days tikaona awenda kunjaku chinthu choti nchokhumudwitsa kwambiri mwachidule mawu amene ndingafotokozene bwana amenewa chabwino kuna mitete ndithu zikomo usikopambana mwaswera bwanji zina lanu komanso mukuimbira kuti a Christopher Hamilton nkhani alero mwaimva babado asokolezani zaimva muti nayo bwanji ababa mboma achole chabwino nkhani iyo ndaiona jambirira wani kutukuza polisi mkadala umene aonesha azisuka echiza pambali au kuchita kafukufuku ngubezeka ati anthu ankwabeza ndeno chifukwa chakubezeka kwa anthu ngati polisi pambali yawo yayamikire kwambiri chabwino kuona zati aonesha mkadala ndithu okwanira ndichifukwa chimenecho chifukwa ti anthu apezeka atachita kafukufuku nisa ndithu nkuyamkhula momveka bwino kuti anthu odi taphadi ndipo mboni nkupezeka tete anthu odi aphedwa atikusera kumbuyo kwa iwo abale awo anthu amene aphedwawo alipo ndino zikuonetseratu kuna kuti ngati kutakhala kuna kuti chilango cha anthu angachipereke apolisi mwina chongopepusapo pekuti pitapezeka zanso ati apolisi achita corruption kwa anthu abale awo amene amangidwawo chilango amapereka ndi akhoti okay vosozi yakhoti yake ndechifotena kuti atakhala ngati kuna kuti anthu asiyebe azaphilebe ndi moyo wawo izokhene zotheka bwinobwino potenga ndi malamulo edi koma ndinachidziwikire kuna kuti anthu azazisoyesa bemeyo ya anthu ena mwina ndi chisomo cha Mulungu kuti anthu azike kuti anthu akuononga anthu miyoyo ya anthu ndawa chifukwa cha chimenecho ngati nkotheka angofunika apolisi ayang'anepo mozama akhoti ayang'anepo mozama chifukwa chona kuti amene aphedwawo ndi anthu angozifosa kuti atakhala ngati ndine mbale anga waphedwa sizamuonanso ndiye munthu ndimuonere ndimusiye ndi moyo kuti ine moyo wanga ndizamusabayi komona munthu zimenezo apolisiwo ndikhoti ankutiseka kuti kutakhala ngati ndine mbale wanga waphedwa wokuphaya ndamuna nduli kuti ine moyo wanga ndingawupeze bwanji chifano akamphedwa waphedwa salabwera suliyonje ndeno tiona kuti angochisa khodiwo nkutengapo gawo lalikulu kwa anthuwo kunena kuti anthu amene aphedwawo ndi anthu abale awo maoko wawawa chifukwa cha chimenecho nkuyenera kuti anthu asasiye ndi moyo ngati angasiye ndi moyo azasesasera anthu ena tsiku lina chabwino atsogoleri nkuona ngati mwaineyo kuona kwanga ndikuona ngati choncho ngati chifukwa kupha munthu ndikumusiya munthu nkumati wati wapha munthu ndipachiwembe pati kupha kwina kwango zoti mwina anthu amamenyana mphamvechesi wachita ngozi mwina munthu chankumpha izo ke waphedwa dinde koma izo zokukonzekera ngati ukachosa moyo wa munthu ina apofuna ndrama ndeno anthu pempho ndiona kuti akhoti ndi polisi amvane chimodzi ndiona kuti sikuyenera kuti anthu amene apezeke ndi moyo kuchosa kwa moyo kwa anthu amene onse kudapangisa kuti ena azachita manthaso ndotira kuti pambazizamba kuchepa mphamvu chabwino atsogoleri netu kuona kwanga ndikuona ngati choncho zikomo kwambiri kuchokera kutcholo zikomo kwambiri kuchokera kutcholo akuti apolisi ndi akhoti amvane chimodzi mwaswera bwanji alo chabwino tikupitirira ndithu ndi programu yathu yachidzulo tikukambirana nkhani imene yachitika ndithu mu mzinda wa Lilongwe kuti apolisi anjata anthu atatu amene akuwaganizira kuti iwo anthu amene akhala kutengapo mbali pa zipongwe zimene anthu ena akhala kuchitiridwa ku 25 iko ndipo zimene zinapereka mantha kwambiri
kwa anthu okhala ku area 25. Apolisiwa akuti anagwiritsa ntchito kadaulo wawo wa zakafukufuku komanso anatsinidwa khutu ndi anthu ena akwanitsa ndithu kuchita zimenezi. Ndi tikuti mawu anu ku polisi ndi otani, mwaswera bwanji? Tikozanso ndithu kupita pa Facebook page ya Luntha Television pameneponso ma messages anu tikhale ndithu tikuwawerenga komanso ma SMS. Mwaswera bwanji? Mwaswera bwanji? Taswera. Dzina komanso mukuimbira kuti? Ine Innocent Chidantele kuno kumponera. Innocent Chidantele kumponera kudowa. Kuno nditwa mudzori lione. Dzulo nang'anira foni yanu nadabota Innocent Chidantele sadaimbe. Dzulo koma Luntha TV kuno kwathu simagwira ndikuti utsekula Luntha TV nonangooneka mbuno zithuzi ayi. Oh beba. Ine kuti yajama bwanji Luntha koma utsekula ma station ena atali muzode akirimonera bwino bwino koma Luntha yokha kuno kwathu ndativula kwambiri. Mori ndadandaula zedi kuti koma ine. Beba. Mukakhala kuti simukuonera pa screen pa Facebook komanso pa YouTube timakhala ndithu tili pamenepo program imakhala ili live. Nakuvana. Ngani lero mwaimva Innocent Chidantele inu kuja kumponera kudowa. Ngani mene inaimva ndithu kwambiri. Mawu anu ku polisi ndi otani? Mawu anga ku polisi mati mtele kuti poyamba tipepesana anja onse amene adafedwa adaoneredwa ngozi zimenezi. Chabwino. Chikuti ulitha kwambiri kuti manja amene adaluza achibale, adaluza makolo, adaluza anthu ofunikira kwambiri pa manja awo. Vankhani mene achitika dzulo kuti la polisi utsira kafukufuku wawo agwira nyamarawa. Tichese chinthu chosangalatsa kwambiri chipenechi. Chifukwa mantha amene analipo ku Lilongwe ku 25 tsopano ndikuyamba kuchepa. Chifukwa kuti china chake tuchachitika chikadakukhala chonchemwemwe ndikuti mantha aya anthu ku 25 akatapitirirabe ndithu ampakase mwene dzikolo silikadakhala ndi mantha kuti amene zochitikako mwene zichitika sokuno kwathu kumponera kapene kuzitika kuzuzu. Dzikolo silinakudya mantha koma chifukwa chimenechi tathokoza kwambiri apolisi akuyechera otamandika kwambiri. Ngati mtelo kuti kwa anthu onse kuti chinthu chikamachitika mdziko chonchi isimangotsamangira udzudzula wosazala apolisi sauchita bwino mwakuti sizingatheke mmene muchatinachitira mucha apolisi pakupita kopatirapo munthu mmene pajapo akakabwende wakagwira munthu woti mwene sanukhudzidwe paisi. Koma amafunika kuti asiye kugwira ntchito yawo mwaukadaulo imene wadaphunzirira. Kenaka uchite chiganizo angapita zidali zikhaliramo ubwera tsopano anthu omene lwaganize komanso pasacho mafoko zokha tikufanira nkhani niho mafoko adeti makwapezi zithuzi nanga zimene umuti langiza mzithuzi une lapheya zithuzi wene laphera pakuti ene laphera pakukumenda nawo mala amene omene nanje une laphera pano kusonyeza kuti setsano simasasibekiri setsano anthu awa ofisa wakaenda wakayankhamira anthu akupha chifukwa choka pasasibekiri ngaroseka pamadzinenera chonchi ni anthu ofa kwambiri. Eni mangofuna kuti Malawi zonde amene zinthu zochitika nkhani zikushanga chonchi isapatse phuma apolisi kugwira monga amene wadaphunzirira koma kwirani anthu wakagwira yani tiasiye kucheka fukufuku waukadaulo amene wadaphunzirira kenaka nikugwira anthu oganiziridwawo nikulupira kuti so anthu anazokhawa omenera mwendo wanalatsogolera olula anthu ena omathawo 1 week kapena 2 weeks tikupa kuti kulikukumwera anthu omene wogwidwa chifukwa chokwita kwa nyamarawa. Then mangofuna kuti nithokoze kwambiri pa zimene zachitikazi zinthu zosangalatsa kwambiri. Sonitenda ulitsa kwambiri kuti nyamarawa niwani akhanda. Chakuti yes. Umamara wapeza chochita zilimbikira ntchito okhala odzidalira usanu makakhaza wanthu. Bodi ati nyamarawa ena amene mimbiyo imene yonera sinkhani. Ona nyamarawa okapita ku polisi okapita ku ndende. Bodi mangofuna kuti lamuno pa nyamarawa amenepa lamuno ligwire ntchito. Obezao lamuno jalima furu saini walopasa katede. Bama patisima president apa pereka mena sainirapo. Basi abakulongu wauze kulozera khala ku ndende moyo wawo wose. Chinakuwa chimene chiso kwa nyamarawa chigwire ntchito kwakhale ku ndende moyo wawo wose. Okapezeka wolanga. Koma takabwerapo ndo chiopsezo zidati. Kutakhabe chiopsezo chachiti. Chabwino. Koma tithokoze kwambiri nimene achiyagwira ntchito apolisi apolisi makhala chinthu chikachitika pasapata phuma apolisi athu ozigwira ntchito mwaukadaulo wawo nokapena ndaphunzirira. Then mafulani akuzapa modelo chidzulo chinocho kuchokera kunoko kumponera ineyo Innocent Chidantele pamudzi wa Lilongwe
pamudzi wati zone tathokoza asakupasani ufumu twini zikomo kwambiri oho ayi chabwino zikomo kwambiri Innocent Chidantere kuchokera kuja kumponera ndi nduna ya mfumu iwowa si munthu wamasewera apa a Lawrence Galimoto mponera akuti zikada matere bwezi zikoma kutereku ndiko kugwira ntchito osati polisi kumamva kuti malo akuti sikuli bwino popanda zochitikapo ulemu wanu ubale ukadamakhala bwino chonchi chabwino yo anda Lawrence Galimoto chokera kumponera maswera bwanji alo chabwino mwaswera bwanji kaswera dzina komanso mukuimbira kuti Jodi Ngoma kuno kwa dendera kwa kumzimba nkhani lero mwaimva ndaiva mukuti nayo bwanji mawu anu ndi otani choyamba kwa ine ndemanga chomwe apanga papolisiwo okay komanso ndiyamikaso ndi alimene anthu apanga zimene zikafukufuku kuti athandize mapolisiwo kwa mapolisiwo asalikire pamenepo aite ndithu dera lonse kamkumzimba kuno kosa azipanga kafukufuku chifukwa zonsezi konse kuno zikuchitika ndithu koma anthu kumzimba ndinokonzeka kuwathandiza apolisi kumawuza ma information ofunika chiyambi chimene chomwe tamboonera kuti okay panopa kudzikwama nchabwino kuthandizira mapolisi nanga paya pakati mapanga amantha kuti tathandizira zaonekaso ng'amba ndife patsogolo adzagwiraso ife tikakasoka mboni kupolisi panopa tiokozeka tithandizira mapolisi kachitika tithandizira ndithu chabwino ndithu baba tathokoza kuchokera kumzimba zikomo kwambiri zikomo tione apa ena mwaswera bwanji alo mwaswera bwanji taswera dzina komanso mukuimbira kuti kuno kunkhatabe nkhani lero mwaimva kunkhatabe nkhani taiva mukuti nayo bwanji maganizo anu maganizo anga amene tingopheratu kana iya mawu anu kwa polisi tiwathokoza polisi kugwira ntchito yawo chabwino nakhala choncho bwezili bwino anthu kulephera kuyenda mwachilungamo kukocha magabe amene apolisi kuthokoza oho sakaze pressure apolisi apolisi nchita kugwira apolisi nchita kugwira apolisi nchita kugwira koma anthu amene ndachipongwe mafuna kuwapheratu nawonso ayi chabwino satulukeso amenepo kuti fe anthu aku Lilongwe timayenda tikozo kwammenya ayi tathokoza zikomo kwambiri kuchokera kunkhatabe mwaswera bwanji alo mwaswera bwanji taswera dzina komanso mukuimbira kuti ine Ndedison Maliwa kuno kunchinji paka mwendo apa kunchinji ya Maliwa nkhani lero mwaimva nkhani lero ndaiva bwino lomwe lubika muti nayo bwanji anyamara amene wande chilango chabwino ndofunika aphedwe basi ngati pangapezeke madandaulo mwina achibanda ndofunika kuti awugwirizire ukaidi iwonso akagwire nawo ukaidi iwo akamwalira achibanja akagwire ukaidi ife anthu wamwepa mtima saganizira za munthu winaye anthu amene akhala panga chipongweyo ndi anthu oti ali ndi ana amadalira iwowo aziwathandizira ma school fees tubigi ndinonota anthu amene wawa akufunika sokhala ndi moyo kuti akagwirira ukaidi nthawi ina akasintha ma president pa chama tutsanzu kundende ulere akapeza kuti akatuluka akasangalaso kubwana koma basi mada basi pedwe chabwino
mpiki zikomo kwambiri inu kuchokera kuja ku Mchinji. Tikupitirira ndithu kumva maganizo anu osiyanasiyana. Ena apa kuti ine chikayiko kuna Songole nkhani yamveka anthu otero akufunika kupha chifukwa chabwino tifotokoza apa kuti apolisi sikuti amapha komanso munthu akanjata amapita naye ku bwalo la milandu moti zikuyembekezeka kuti mama alaliwisiri ndiye kuti akhoza kupita nawo ku bwalo la milandu mphamvu zimakhala ndi abwalo la milandu. Paena kuti anyamata awawa akufunika akagwire ntchito yakalavulagaga kwa moyo wawo wonse ndipo awapane kuti aulule anzawo. Ine ndi Julius Siraju kuno kunchisi tathokoza. Mwaswera bwanji? Halo? Mwaswera bwanji? Mwaswera bwanji? Taswera. Dzina komanso mukuimbira kuti? Tukimbira kuna kunchisi paboma. Kunchisi paboma? Apa nchisi paboma. Nkhani ya lero mwaimva? Nkhani ya lero ndaimva. Muti nayo bwanji? Okay, nkhani ya lero ndaimvera mwini maganizo yanga ndaimva. Maganizo anga njonna kuti tongwayamikira be apolisi awa. Apolisi amenewa kulibe ntchito amenewa amadziwira. Of course apolisi alibepo gawo loti atopha munthu wina aliyense wolakwa. Komano of course zoti so alili chilango chawo chimenewo amadziwa. Ndiye kwa ifeyo kuno kunchisi ngati Joseph Banda chilimbikiso chathu njonna kuti apolisi watigwira ntchito amenewo amadziwira. Ngatiso panga kale mapoga mwena ali ifeso tifiri watandizaso mwena umalumikiza pa zinthu zonse pa ntchito yawo. Ndithu maganizo anga ndi amenewo. Inuyo a Joseph mukulonjeza kuti muwathandiza apolisi kumatsina khutu kuti athane ndi umbava ndi umbanda mdziko muno. Neso ndinokwanitsa fanga china chitika neso ndifiri kuwathandiza kuti pakuti sipali bwino. Ayi chabwino. Nakunyatirani. Zikomo kwambiri a Joseph kunchisi paboma. Kunchisi kwa boma kuno kwasaza chabwino. Right kwasaza. Zikomo kwambiri. Tiona apa ena kuti bwanji. Mwaswera bwanji? Mwaswera bwanji bwana. Taswera. Dzina lanu komanso mukuimbira kuti? Ine kamwadi kuno kunkatabe. Kunkatabe. Nkhani ya lero mwaimva? Ndaimva bwa. Muti nayo bwanji? Banga kuthokoza ndikufunda kwambiri apolisi amene anali pa ground kufuna ichi. Kumalanga so ndipempo pang'ono kuntunda kumakama kwa Inspector General. Kwa Inspector General, okay. Inspector General mkulu wa polisi Malawi munomo. Kuti anthu amene anagwira ntchito pa ground kufufuza modama nkugwira anthu amene wawa. Anthu amene akanakatigwiraso ntchito yonga yomweyo mmene zachitikira uchitika ngawa muja uno. Kune kuchona kufunika anthu experience ngati amene anali pa ground pa issue iyi. Zikanakhala bwino koke. Fo anthu akupawa sese anthu abwinonso. Ndiye kumene kuja kona pitaso ma-expert ngati amene wakuti akagwira ntchito pa ground. Akanapasa mpata umene roho. Awa agwira anthu aku 25 agwira ntchito ngazi zakuphazi. Akanapita kutangawa anthu amene nawonso akathamange pa ground paja zikanaoneka sogolo lake. Edu bwana. Chabwino. Ayi tathokoza. Ndia experience kwambiri ndipo ulemwa kuli waambe sairuti kubeka sairuti. Kuno kuchinteje kuno Nkatabe chinteje sairuti kwa apolisi amene ali pa ground. Ma investigator anali pa ground pa issue iyi. Ulemwa ndithu. Edu bwana wanga. Chabwino bwana. Apita chabwino kuchokera ndithu kunkhatabe chinteje tathokoza kwambiri chifukwa cha maganizo anthu. Kupitirira ndithu ndi programu ya chidzulo tikhale tikubweranso posachedwa apa musatalikire tikangonera izi kuti tichite kamuthe tsopano. Musayiwale kuti maganizo programu imeneyi iso amakhala Luntha Television
koma amakhala ino Amalawi eni ache. Bwanji musatalikire tikhale tikubweranso posachedwapa. Ya go first part. Namanya baru ni. Namanya baru ni. Vamos. Mundame munango kuma na bomba na mina matsa ni. Tinati mwina tikupatseniko ni mpata ena amene mwina simunapezeko mwayi oona kuti kodi zinakhala bwanji ntchito imene apolisiyo anagwira kumene ku area 25 nde mmene mwaonera mu kanemayo ndithu anthu amafunsidwa amene akuganiziridwa amafunsa ndithu kuti kodi mumatani kuchita kwake chifukwa chimene chinachitika lolemba nchakuti apolisi anauza iwo amene agwidwawo kuti mutatitengera kumalo amene mumachitira ziwembuzo ndi mudzikatifotokozera tili pamalopo kuti kodi mumatani kuchita kwake ndi tamva ndithu mmene amachitira ndi zina zotero ndi tinafuna kuti mwina anthu ena munalibe mwina mpata umenewo oonera program ya chidzulo yakupatsani ndithu mpata umene apapa ndi live pa Facebook page. Ndikufuna ndiwerenge ma comment amene ali pa Facebook. Tiyamba ndi Francis Elias yo akuti sizopita nawo ku prison azikadyaso misonkho yanga tingowa chabwino awokamba mwina zinthu zimene malamulo athu sitimavomereza kapena savomereza nkhani yotchana kapena kuti mob justice pa Chingerezi. Achikumbutso Maganga akuti ine chikumbutso kuchokera kuno ku Durban kumudzi kunchewu amenewa ndithu ndota kulembera chokera kucha ku South Africa. Amenewa ngati panga sowe ndalama yogulira mateyala owotchera mundiuze iya chawizozo za mob justice zo iya akuluakulu. Nelson Wyson awa akuti akuyenera kulandira chilango cha imfa basi. Ine Nelson Wyson Chiradzulo chabwino. Nelson kuchokera kucha ku Chiradzulo tathokoza kwambiri chifukwa cha maganizo ano. Tiona apa ena akuti awa aphedwe basi yo andaflora mwa Zeru Muhango. Amaiko Mirias Mangani
iwo akuti sinanga kuwaphunzitsa uchigawenga achinyamata malo mowapatsa ntchito za manja lero ndi izi ayamba kuchifwamba kupha anthu. Iwo andithu nda Michael Milias Mangani sadatiuzenso kuti akulembera kapena uthenga wawo atumizira kuchokera kuti. Koma tikupitirira ndithu ndi programu yathu yachidzulo. Apa ndikayiona nthawi ikunkana asendera. Tatsala ndithu ndi mphindi zochepa kuti pano tikwangule ndi kuthana nazo zonse, koma tikuthokoza kwambiri chifukwa cha kutenga mbali kwanu, mwatumiza ma SMS komanso mukupitirira kuchaya lamya. Timafuna tingochita mwamangu paja pa ma SMS tione kuti Amalawi tikukambapo zotani pamenepo pa nkhani imene tukambirana tsiku la lero. Musayiwale kuti muli ndi ufulu ndithu oyankhula pano, koma zimene mukuyankhulazo chonde osayankhula zinthu zobweresa chipolowe, chifukwa ngati dziko la Malawi timalimbikitsa mtendere komanso kuti Amalawi ndife anthu okonda mtendere kwambiri. Ndimafuna ndinenenso kuti anzathu amene muli pa Facebook mukhoza kupitiriza ndithu kumapereka maganizo anu ngati mene aperekerawa akuti ndi Paul Muhammad akuti amenewa aphedwe basi sakufunikanso. Paul Muhammad nawonso ndithu kupereka maganizo awo. Tikupitirira ndithu ndi programu yathu yachidzulo. Trisha K akuti ophanzake aphedwe basi. Maganizo awo onso amenewo kuti pasa maganizo awo programu yomweyi yachidzulo. Tikaona pa nthawi ikuti 14 minutes past 7. Tikaona kuti ndi nthawi yathu imene timene okhala pano pa programu yachidzulo ndi kuti nthawi yatichitira njiru, koma ndimafuna kuti tisadapite tikusiyeni mukuona Amalawi nokha ndi maso anu ntchito imene apolisi agwira atanjata anthu amenewa anati ayi tiatengere kumalo kumene anthuwa akatifotokozere kuti kodi amachita motani chiwembu chimenechi. Komanso chinthu china chimene chikuoneka mwina mu mavideos imo mukhoza kuona ndithu kuti apolisi tusuti anangoyenda chiyendeyende kuti anthu ochepa ina palali magalimoto angapo ndithu kuwaperekeza kuonetsetsa kuti mwina nkhani ziya zachipolowe kuti mwina anthu ena akhoza kufuna kutengera malamulo m'manja mwawo zisachitike. Munali ndine Robert Edward ndipo ndithokoze mzanga Scott Mwase yemwe anali pa makina kuti tonse tikhale kuti zikuoneka bwinobwino. Kumapeto kwenikweni musayiwale kuti programu yachidzulo imakupezani Lolemba, Lachiwiri komanso Lachinayi, ndipo timakhala tikukambirana nkhani zosiyanasiyana. Pano sitikamba za ndale komanso kutenga mbali iyayi. Pano timangoonetsetsa kuti chilungamo chikulankhulidwa, koma olankhulawo suti timakhala ife Amalawi, timakhala ife a Luntha Television. Mumakhala ndinu Amalawi amene mumalankhula koma kudzera pano pa Luntha Television. Musayiwale kuti Lachinayi tikhalanso tikubwerapo mpano ndi nkhani ina. Tipitirize kusunga mtendere komanso anthu amene mwalonjeza kuti ine ndithandiza apolisi kuti umbanda ndi umbava uthe mdziko muno. Inuyo ndithu takumvani, tikhulupirira kuti apolisi akhale akugwira nanu ntchito bwinobwino kuti muzitha kumapereka information, chifukwa apolisi akuti ntchito iyinso ayigwira bwino kwambiri chifukwa choti amapeza mauthenga kuchokera kwa anthu. Apa tisanapite ena akuti ndine Feston amenewo akufunika asadzatulukenso angaphe anthu ena ndi makhala kunkhoma. Chabwino Feston ena kuti ndine chabwino Feston ameneyi ayitumiza kawiri pa Facebook paja ma message ndiye akanabwerabe. Apa kuti Aisha Jackson kuti komano apapa apolisi agwira ntchito yotamandika. Asala ndi azikwanje aja aonenso nyonga apolisiwa. Anthu aja anaona ndi maso koma mpaka pano sawagwira ayi. Ena ndi Alamze Lupo akuti komanso apolisi ndi achibwana bwanje anyamata azikwanje osawamanga. Chabwino pa Facebook pamenepo ena akuti awa ofunika kuphedwa palibenso zokambirana. Ndi ena akuti apo mangano mwe aja alembaso message kuti tsono bwanji anadzikwanje aja akuwalephera pa apolisi anthuwa. Ine Michael Milias Mangani kuja kumulanje. Nthawi yapa ndikuti yapita kumalecheche. Nthawi imene tinapatsidwa pano pa
program yachidzulo lero. Kufikira tsiku lina mwakoma nonse. Devo fiscalci. Namenya kali mimi. Namenya kali mimi. Osaiwala kupanga subscribe ku channel ya AMTV Malawi.